Moi roztomili, posłuchajcie o tym, co zrobiła jedna baba drugiej babie, co wraziła, a kany wraziła. Wiecie, o widłach to już coś i było tutaj napisane na mojej stronie, a coś i zresztą o tym już drzistą. A jeśli się mówiło o widłach, to teraz trzeba kapkę napisać i kapkę wyrządzić o grabiach. Oba stoły przeważnie kole siebie, gor we stodole, bo przeca jak się woziło siano z pola, to jedno bez drugiego nie poradziło być. To, co spadło na ziem, co nie poradziły na furę wciepać widły, to musiały pięknie pozbierać grabie. Nic nie śmiało zostać, bo przeca robota kiejsi była procno, a ludzie sedowali pozór, co by co najwięcej z pola skludzić. A takimi grabiami szło jeszcze ze ćwierć fury ze ziemię pozbierać. Kiejsi hańdowni, całe grabie, zęby a grabisko, były zrobione z drzewa. Jak się zrobiły szczerbate, to szło łahko ząb wrazić, stykło go ustrugać z kąska patyka. Gdzie potem się zaczło robić te zęby z plastiku. Grabiami się garbało liści na jesień, co spadały ze strumów, hebzi, a i drobne patyki. Kto miał zakupa siły, to mógł grabie złamać, ale wiele razy było tak, że ich połamał ze złości bai gazda, bo był nasrany. Gorgaździnki, jak się powadziły, to jedna drugi poradziła ubliżyć, bo grabiami dostać przez pleca, to naisto fest bolało. Ale wiecie, o grabiach była i pieśniczka. Tak o kapkę szpatno pieśniczka, bo się śpiewało, że jedna baba drugiej babie wraziła ty grabie do życi. Jako to zrobiła, to nie wiem, ale bez mala tam wlazły. Grabie pospołu z kosą kupa razy jechały na drabiniokach, na dożynkach. Są i w herbach dziedzin na cieszyńskiej ziemi, baj w gminie Hażlach, są w herbach Brzezówki, a Pogwizdowa. Grabie siedycki musiało kańsik powiesić, bo nie daj Boże, jak się ich niechało leżeć zębami do wyrchu, to w ten czas, kto ich przytłoczył, to dostał grabiskiem po gębie. Na drugi roz już grabie pięknie wieszał na hoku pod stodołą. Dzisio się kole chałupy grabi małymi ocelowymi grabkami, albo takownymi, co mają pazury z plastiku. Grabie całe z drzewa wiszą już isto iny kańsi po skansynach. Ale wiele siana się nimi przysmyczyło ku stodole, to wiedzą iny starzy ludzie, co jeszcze te czasy pamiętają. Grabie na cieszyńskiej ziemi to był takowny symbol tego, jako się moż porować. Bo przeca bez jednej suchej trofki nie ma kopy siana, a w żywobyciu bez grosza nie ma w geltaszce 1000. Wiele razy się ludzie dziwali na pole sąsiada, a jak tam jako kapka siana była niechano, to potem poradzili jeden drugiego obrządzić. Hańdowni grabiami się godnie robiło, a i przez żniwa. Toczyło się nimi krótko pokoszone obili na okłocki, a grabiło się za grabki słomy do stodoły. We stodole dycki były stodolnioki, taki grabie, co miały iny porę zębów. Stodolniokami się grabiło siano przy młóceniu obilo. Stare grabie miały grabisko, już ganz gładki, bo przeca przez kupa roków po nim szmyrały ręce, co się na nich od tej ciężkiej roboty wiele razy porobiły pręskierze.